hia. Sent een poa Wäakj nich live jewast hia em Studio. Ekj well junt bloos welcome trigj. Wäa emma hia watchen deit, nu watchen woat un dan wäa daut lota woat watchen. Welcome hia, wie haben sest waut aula fein schaufen. Soo, sitt et soo daut daut woat. Is good. Okay. Jo, wie hauden dit opp daut hia unja. Deit et noch nich, nich? Bie mie nich. Is it going? Daut es en YouTube uk live. Okay, wie sent en YouTube un uk en Facebook. En YouTube sent wie bie Apostle John Wall. Un opp Facebook sent wie, wan somebody nich kaun YouTube kjikjen, wan jie dan bloos opp Facebook wellen, doa es daut bloos unja John Wall. So, welcome here. Looks like, yeah, man, daut es aula foadich. Okay, well, hia es met Stella jeschräwen. Yeah, because sometimes de Menschen, dee sajen, see kjennen, ekj jleew, Bolivia un een poa mea Städen, dee kjennen dee opp Facebook bäta. So, nu sent wie opp Facebook uk live. So, wie sent sea dankboa, daut et emma wieda kjemt. Aul dee, waut hia watchen doonen. Opp Facebook kaun ekj nich hia Comments läsen. Peter un Lisa, kjenn jie? Okay. Dee woaren ons sajen, wan et somewhat es, oba wan jie opp YouTube somewhat haben, some Froagen haben, un von wua jie watchen doonen, yeah, well, like and subscribe. Yes, un share daut wieda. Frind, wan jie jleewen, dit es een Säajen, share daut wieda. Mie sitt soo von dee un dee fein, eh? So, very good. Wie hauden een bät Trubbel met Internet hia un soo, un wie wellen bloos sajen, Dankscheen fa aul dee, waut doa haben jeschauft. Hia haben Menschen sea jeschauft met dit sent foadich to moaken. Von dee noch wada Johnny. Un dee kjikjen daut, thank you fa hia to schaufen. Alvino, Sylvia, waut jie doonen. So, thank you very much. Okay. Looks like we're good, eh? Ready? So, yeah, wow, wie sitten soo fuaz en Schoof aun. Welcome, welcome. So, et es een Säajen hia, et es emma wada met junt toop sennen. Von wua jie watchen. Yes. So, hey, yeah. Sea, sea fein. Ekj jleew, wie sent hia soo foadich met dit. Okay, daut väaje Mol hab wie jerät von, sull Mensch kjennen Tung bäden? Ooda sull Mensch en Tung bäden? Waut es Tung bäden? Waut es Tung bäden? Un wie haben, wan ekj bloos lota aun denkj, daut ekj docht soo, von Alberta. Welcome, welcome. So, Alberta, daut es ons jewäsne Tus. Sea väl goode Tieden en Alberta jehaut. Eena säd, waut ekj dollste bang, daut es de Somma campen to foaren en Alberta. Nä? Oh. That was so good. Jo, en de Winta motten Schnee, jinkj nich de scheenste, oba daut es okay. Jo. Hey, nu woa wie hia wieda gonen met, jo, väaje Mol hab wie von en Tung räden. Un doa haben dee Menschen ons aul jeroopen, säden, see wellen en Tung räden, see kunnen daut seenen, daut wia nu wichtich. Ekj well die bloos sajen, daut es nich bloos wichtich, du sust daut doonen. Daut es, woo saul ekj daut jleewen, daut, because de Bibel daut sajen deit. Nich soo? Wan de Bibel daut sajen deit, wan wie een Kjint Gottes sent, dan woa wie bloos aules, waut Gott fa ons haft. Krakjt. Dan doo wie nich froagen, wuarom, dan doo wie bloos sajen, okay, woo lang? Un wan wie daut seenen, daut es wichtich, dan kjikj wie, okay, woo kjenn wie daut doonen, daut et bäta en ons Christenläwen es. Un eena fält ons, ons fält emma opptofellen. Ooda ons fält rein emma mea soo to woaren aus hee. Un en Tung räden, waut sajcht daut? Ons Vestaunt brinjt kjeene Frucht fa dän Dach, oba de Jeist but opp. Un daut es waut ons fält. Ons Jeist fält opptobuen. Weetst, wie haben, du hast een Heilja Jeist, dan hab wie noch een Jeist. Un de Heilja Jeist, dee to onsen Jeist communicate, dee to onsen Jeist räden. Un wan wie en Tung räden doonen, dan deit ons Jeist sikj oppbuen, daut dee mea soo woaren deit aus de Heilja Jeist, okay? Wan dee mea soo woaren deit aus dee, dan woa wie mea soo aus Jesus. Ekj weet nich, wäa de Bootschoft haft Sindach jehieet, oba wie en Jesus, Jesus en dän Voda un en Heiljen Jeist, weetst, daut kaun aula eent bekomen, wan wie ieescht woaren ons en am hanjäwen, nich? So, wan wie em Jeist läwen. Wan wie em Jeist läwen. Sea, sea wichtich. Oba von doa, hey John, welcome, welcome von Peace River. Wie hopen junt eene Tiet wada aun Peace River to seenen. Grande Prairie, that's right. Waut emma, mie es daut aules äwa rein doa, oba daut es sea wiet, nä, Grande Prairie and Peace River. That's right. Oh jo, Peace River. So, So, very good, very good. Daut freit mie to seenen. Blessings to you. Un yes, un vondoag woa wie hia een kjlien bät wieda gonen. Waut de 1. Korinta 14 es een powerful chapter fa ons Christen. Un dee rät von twee Dinja. Well, dee rät von mea Dinja. Von twee Dinja es Paulus hia sea wichtich. Waut hee sajcht, waut Menschen sellen doonen. Ieeschtens sajcht hee, jieda eena saul kjennen Tungen räden. Because daut es wichtich, nä? Hee sajcht, especially that, no, dee sajcht, wie sellen jeistliche Gowen hinjaraun sennen, oba besonda prophesying, sajcht hee hia. Wow. Un dan oba lota sajcht hee, wan wie wieda läsen, sajcht hee daut, wäa em Tungen rät, Varsch 2, dee but sikj selfst opp, un wäa oba prophesying deit, dee deit de Kjoakj oppbuen. Wow. That's right. So, ieeschtens, du, wäajen Tungen bäden sea wichtich es, es krakjt wäajen wie selfst oppjebut woaren. Because wan wie selfst nich oppjebut sent, es de Kjoakj uk nich oppjebut. Because wan wie aula toop komen un wie sent aula toop, dan wan wie aula oppjebut sent, je mea Heilja Jeist, je mea Jesus es doa. 100%. Oba wan wie nich ons oppbuen tus, wan wie tus sent auleen un komen soo no de Kjoakj, dan es daut waut soo ladich. Un ekj jleew, aul dee, dee haben daut jemoakjt, wan dee enne Kjoakj komen, daut es soo ladich, daut feelt soo, doa es nich väl. Daut haft krakjt to doonen met Menschen sent bloos drock met schaufen, dee fellen sikj nich met Gott sien Wuat, dee äten daut nich, dee drinkjen daut nich, dee vetalen nich met dän Heiljen Jeist, dee doonen nich Heilja Jeist kjanen lieren, dän Voda, Jesus Christus. Dan komen enne Kjoakj, un waut deit et dan enne Kjoakj? Eena dän aundren kjikjen, kjikjen, waut dee nich rajcht doonen. Jo. Daut eena sajcht, es dit, sajcht hee, doa sent twee Sorten Christen. Een Christ, dee komen enne Kjoakj un doonen Tungen räden, un de aundre Christ, dee komen enne Kjoakj un doonen äwa eena dän aundren räden. So, un weetst du waut? Jo, dee lacht doamet äwa, dee moakt Spos doaräwa, oba weetst du waut? Daut es nich bloos een Spos doaräwa jemoakt. Daut es actually opp iernst soo. Jo. Dee waut nich em Tungen räden, daut es meistens utjehoolt äwa dän Näakjsten. Jo, daut Woa ekj daut nich soo sajen? Weetst du waut? Oba daut stemt, daut stemt. Jo. Woarheit es Woarheit. Un wan ons daut bodat, wan daut de Woarheit jlikj rut jesajcht woat, dan mott wie ons priefen seenen. Wua, en waut fa Circle sie ekj? Sie ekj en dee waut Tungen räden un Gott aunbäden, ooda sie ekj von dee waut aun Menschen pikjen un von Menschen räden? Come on, come on. Un ekj saj nich, dee waut en Tungen räden un dee haben daut nu aula toop. No, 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 no. Oba ekj saj bloos, du, dee haben daut nich gaunz drock met aundre. Jo, wan wie en Tungen räden, dan but ons Jeist opp. Daut es bloos kloa jeschräwen. So, jo, un wan ons Jeist oppjebut es, waut meent daut? De Frucht vom Jeist. That's right. Weinja Fleesch. Jo. Un wan weinja Fleesch es, wan wie em Jeist läwen, dan woa wie nich daut doonen, waut ons Fleesch jelesten haft. Ons Fleesch deit jelesten, dän Näakjsten räden, Näakjsten spotten, veachten, ons hecha jäwen, aus waut de Näakjsta es, un jleewen met ons es mea. Wan wie em Tungen räden un bäden, dan sent wie oppjebut. Dan woa wie räden von waut? Von waut Gott rät. Halleluja. Doawäajen es daut werkjlich soo, daut wua nich em Tungen jebät woat, nich jejleeft, daut doa woat mea äwa dän Näakjsten jerät. Jo. Un daut es wichtich, doawäajen woa wie vondoag daut räden, waut hee rät. Du haudst latst daut en de Message bie, wie wellen daut räden, waut hee rät. Come on, daut es sea, sea important. So, nu woa wie hia een kjlien bät wieda gonen. Un daut wia interessaunt, wan du hia räden deetst, wie kjeemen hia een bät Licht en mie nenn un ekj sach hia waut, waut ekj noch nich ea jeseenen hab en disem Kapitel bie. Daut ieeschte rät von en Tungen räden, daut tweede rät von Prophecy. Un Prophecy. Daut es nich een Accident, daut ekj daut selfst oppjeschräwen, ekj sach daut hia uk aul jrots. Daut es crazy. Ekj haud, ekj kjeem mol ea, aus dit jeseenen. Wäajen waut? Ekj sach daut, mau ekj daut läs. Wäajen Menschen wellen vondoag aula en de soon Prophecy. Wäajen, hia sajcht Paulus gaunz kloa, de Kjoakj, dee saul prophesying. De Kjoakj, dee saul profeetisch räden. Prophesying wudd sennen profeetisch räden. Waut es profeetisch räden? Well, profeetisch räden, du deist Gott sien Hoat hieren äwa von dän näakjsten Mensch. Fa dän näakjsten. Fa dän näakjsten Mensch, kloa. Un wan du een profeetischet Wuat hast, daut es somewhat rutspreeden, waut Gott fa dän Mensch haft. Eenjemol deit daut noch von de Tookunft, waut hee die wiesen deit, toom waut de Menschen bäta in the future, daut dee bäta, nä, woo wudd ekj sajen? Okay, waut es hinja ons? Waut es ons doa? De Vegangenheit. De Vegangenheit, daut dee rutbrinjt, daut du eene bätre Tookunft hast. Okay? Ekj weet nich, waut du meenst. Jo, daut es wan Gott profeetisch deit, een Mensch deit profeetisch räden, wan dee woat somewhat von de Vegangenheit, dee Gott dän oppbrinjt, daut dee dän doa oppbrinjt, daut de Mensch woat eene bätre Tookunft haben. Jo, jo, nich om dän vedaumen, nich om dän sajen, waut hee oajch jedonen haft. Moakt daut Senn, waut ekj jesajcht hab? Yes, it does. Jo. wan ekj een poa Mol, waut wie haben fa Menschen jebät, dan deit Gott somewhat wiesen, waut de Mensch haft veleicht aus een kjlienet Kjint jehaut. Ooda somewhat, wua de Mensch haft wee jedonen, een kjlienet Kjint. Oba daut deit dee bloos doaropp wiesen, daut de Mensch kaun jeheelt woaren, daut de Seel kaun jeheelt woaren, daut hee eene bätre Tookunft kaun haben. Weetst, daut meent, daut es een Hindanis en sien Läwen. 100 Prozent. Doawäajen openboat hee daut. Dee openboat daut bloos om, krakjt soo aus wan wie, daut daut nich saul een Hindanis en ons Läwen sennen. Krakjt, because daut sajcht hia en Varsch 5, sajcht daut: "Ekj wensch, daut jie aula en Tungen räden kunnen, oba noch väl mea wensch ekj, daut jie profeetisch räden kunnen. Wäa profeetisch rät, es jrata aus eena, dee met Tungen rät. Buta hee lajcht daut uk ut, daut de Jemeent daut toom Gooden deenen kaun." Weet jie, hia en soo es noch eena, hia saj ekj bloos waut sea grootet hia bie. Weet jie, wuarom dee daut sajcht, en Tungen räden, profeetisch räden es waut jratret? Daut meent nich en Tungen räden, daut es kjlienet. Oba daut meent eena, wan du profeetisch räden deist, dan deist du fa de congregation, waut doa es, ooda de Menschen, waut doa rom sent. Daut meent, daut es waut jratret hia opp dise Ieed, daut mea Menschen waut von kjrieen. En Tungen räden es dolla fa dien eejnet, un oba daut schauft uk met Menschen uk. Wan daut es hia gaunz kloa, waut daut sajen deit. Oba wuarom daut sajen, profeetisch räden, profeetisch es mea met Menschen, waut doa saul utjespreet woaren. Nu, daut sajcht hee noch, pass opp, daut jie nich rein aula profeetisch räden doonen, because dan kaun et Onordnunk sennen. Sajcht hee, eent ooda twee Stekj, lajcht daut ut, sennen, waut doa jesajcht woat. Uk een bät Dinj, nich? Oba jo, nu woa wie hia een kjlien bät seenen. Wan jie some Froagen haben von profeetisch räden, ekj well hia een wellich junt opmoaken. Doa woaren een domme Froagen woa wie nich beauntwuaden. Oba wan jie haben some Froagen, waut jie opp iernst wellen weeten äwa jun Läwen, well ekj daut unja han schriewen. Because profeetisch räden es een sea, sea wichtjet Dinkj. Waut kaust du sajen von profeetisch räden? Waut haft daut en dien Läwen een Unjascheet jemoakt? Ooda soo wie daut doa? Ekj jleew, de gaunze Mieeheit, waut haft een profeetischet Wuat jekjräajen, un wäa daut opp eemol, du kjemst opp eemol, bat du sitst, Gott sien Wuat es actually krakjt daut, waut et sajen deit, daut es von doa fa mie, un Gott well to mie räden. Aha. Un dan opp eemol kjrichst du een profeetischet Wuat, un waut daut opp iernst deit, toom gaunz toom Aunfank, de Mensch, wan dee profeetische Wieed kjricht, du fangst die aun soo special ver Gott to feelen. Du fangst, opp iernst, Gott denkjt aun mie. Wow. Opp iernst, dit es perseenlich fa mie. Gott, du wurscht mie jlikjen perseenlich waut to sajen, nich aus ne Kjoakj. Because väle von ons, wie komen ver Gott soo aus, That is crazy. Soo aus, jo, wie sent aule Kjinja Gottes un wie komen soo aus ne Kjoakj. Oba wan een profeetischet Wuat kjemt von Gott, un daut es soont, waut du noch niemols wäm jesajcht hast, ooda noch mol bloos äwa jebät hast, äwa jedocht, ooda daut mol passieet, un daut sajcht opp eemol wäa, wäm du daut noch kjeenmol vetalt hast, du weetst uk gaunz selfst, dee weet daut nich. Du weetst gaunz selfst, dee haft daut von Gott. Daut es soo special. Daut es, wow, Gott denkjt aun mie, daut es actually Woarheit, waut de Bibel sajcht. Un daut es soo sea scheen. Un ekj well junt vondoag sajen, fa jie, waut dit wellen, besonda profeetische Wieed es een bät oppjemest worden opp waut Städen, daut Menschen von äare Seel profeetisch räden deeden. Un nu haben väle Menschen sikj goanich, moaken sikj goanich mea opp. Daut es because abuse worden. Jo, dan nu jinkj supernatural, nu kjeem daut aun, dan de Menschen irjentwoo profezeien. Daut kjeem nich nu aun. Menschen kjrieen opp eemol to seenen, jo, daut daut Woarheit es un daut de Jeist Gottes von doa noch emma schauft. Jo, because wie sagen de Dietsche opp eemol, wäajens mank Dietsche. Un nu väl mol, oh, I'm sure daut es aundasch uk. Jo, sent nu jeprofezeit, nu komen dee met een Video voll, ooda eene Seel voll Video un sajen, ekj well profezeien äwa die. Un dan profezeien dee something, waut een voll Video es. Uk noch nich jewossen haben en Leew, dan es daut uk jefäadlich. Jo, un dan saj ekj uk, wan dee aul kjanen doonen, dan weeten dee krakjt, waut du west, dan wellen dee daut äwa die profezeien. Ooda wan dee somewhat, wan dee die nich lieden kjennen, dan wellen dee daut äwa die profezeien. Weetst du, dan freien see sikj fa de Jeläajenheit, ekj kaun see mol sajen, waut see von die hoolen, nä? Jo, jo. Wie haben aule Sorten beläft met Profezeien. Oba ekj well junt sajen. Oba du, wie motten wie discernment haben. 100%. De Bibel sajcht kloa, un wie sellen discernment haben, du weetst goot, aus et, wan du daut Dinja prüfst, du weetst, aus daut von Gott kjemt, ooda aus et nich deit. Jo, nich, wan doa waut Orrajchtet es, daut doa nich noch waut Rajchtet es. Emma wan doa waut Orrajchtet es, es doa noch waut Rajchtet. Soo, doa woat daut Rajchtet sennen. Wan Menschen waut Orrajchtet doonen, daut meent, doa es waut Rajchtet. Oba väle von ons, wan wie eemol waut Orrajchtet hieren, dan doo wie aule Stampeln, doo wie dän Stampel oppdäwen un sajen, dit es nich mea fa vondoag. Ekj well junt sajen, jie waut doa experience haben, waut daut es, wan jie profeetisch jerät worden es, jie weeten, woo special daut es. Krakjt soo aundasch sajen. Ekj weet, woo special daut es, daut Menschen sent to mie komen profezeien. Wie sent en somewhere en framde Kjoakjen jefoaren. Un opp eemol kjemt somewhere doa en de Kjoakj un kjemt opp eemol un rät to mie, waut mie noch kjeenmol jeseenen haft, rät äwa mien Läwen, wäa ekj sie, waut ekj doo, waut ekj sie derchjegonen. Wow. Jo, dan kjikjst du doa opp eemol aun un denkjst du soo, like, seriously? Like, wua hast du dit häa? Wuahäa? Oba dan opp eemol kaust du seenen, dit es de Hamma woa. Oba daut sajcht, daut es om de Kjoakj oppbuen. 100 Prozent. See, wuarom es daut om de Kjoakj oppbuen? Because daut de Menschen sikj woaren. Because wan, see, dit haft wada to doonen met ons wajchdreien von ons Omkjikj. Daut, wan wie von Gott kjrieen un hieren, daut jeft ons soo väl Moot, daut Gott soo väl aun ons rom jeft un dee leeft ons. Un dan opp eemol, daut wie eena met dän Näakjsten, aus Kjoakj, wie freien ons fa daut, waut Gott to ons rät. Un wie sent excited, eena fa dän aundren. Un wie buen ons Omkjikj opp un de Kjoakj wausst derch daut, daut dee Profezie kjricht. Wow, wow, 100 Prozent. Because wie dreien ons Denkjen gaunz von de Welt, von Menschen wajch. That's right. Aunschriewen. Daut wie seenen kjennen, wäa aul haft een Wuat jekjräajen von Gott. Un daut du daut weetst, daut dit woa es. Schriew daut unja han. Ekj jleew, daut Menschen sellen daut seenen, daut et von die un daut es woa. Daut es woa, daut es läwendich. Come on, schriew daut unja. Saj, ekj jleew daut. Ooda daut en een han schriewen, daut du daut jleewen deist, daut de Profezie fa die von die es. Un weet jie, eent, waut doa noch es, Varsch 24. Varsch 24. Waut es de Varsch mol läsen? 24. Kaust du daut Plautdietsch läsen, ooda saul ekj dee hia? Wiels ekj weet nich, waut opp Enjlisch wia. Wan jie aula profezeien un een Onjleewda, ooda eena uninformed, uninformed, daut kaun ekj nich groot Plautdietsch sajen. De Persoon nenkjemt, dee es äwazeicht bie aules un daut dee es uk convicted. Na, dit mott ekj wan de Plautdietsch sajcht et hia, oba wan dee aula profeetisch räden wudden un een nich jleewenda ooda een Framda kjeemen, dee wudd sikj ver aulen oppjedakjt feelen un sikj aus een Sinda to seenen kjrieen. Weet jie, dit es hia een, dit es een interessauntet Dinkj. Hia rät daut nich von aus een Sinda. Aus een Sinda nich. Ekj, opp Enjlisch rät nich von een Sinda. Okay, but hia sach ekj eent, waut et hia sajen deit, daut een Mensch sikj oppjedakjt feelt, daut hee sikj feelen deit, daut dee waut kjrieen woat von Gott. Wie haben emma wada jeseenen, ekj hab fa Menschen jebät, waut ekj noch kjeenmol jekjant haud. Ekj weet, wie wieren, weetst noch, Hannah, wie wieren de Somma en Manitoba. Un doa wieren, wie wieren aum Jugendcamp. Un daut wia een sea, sea feina Jugendcamp doa un soo. Oba doa wieren mearere von de Jugend, dee wullen sikj nich opmoaken, nä? Dee bleewen met aule henj. Trocken sikj met trigj. Dee trocken sikj trigj. Un dee feelden sikj soo, aus see wisten nich, nä. Oba dan wia een Owent, daut wia sea interessaunt. Un ekj well die bloos sajen, wan du een Partner hast, schauf met dän toop. Oba wie un Anna, ekj un Anna, wie un Anna, ekj un Anna, wie doonen toop daut Evangelium prädjen, jeit mie sea scheen. Oba Anna woat sea leicht seenen, waut fält to doonen. Un ekj mott et doonen. Un ekj kaun et doonen. Oba hia es et. Anna sajcht opp eemol hastich, wia soo, waut sajchst du doa? Ekj saj, vondoag woa wie een Owent haben von Prophecy. Vondoag woa wie een Owent haben von Prophecy. Un daut wia lot dan, nä? Daut wia een bät dolla, ekj kaun soo, doa wia een rom Bonfire. Met wie aunfangen, jo. Un dan fungen wie doa aun, bloos een bät Fia to haben, un dan fungen wie aun to bäden, stootst en Tungen bäden. Interessaunt, weetst du, kjikj, en Tungen bäden, Tungen jebät, dan fungen wie aun to bäden, eena fa dän aundren. Un waut doa sea, sea interessaunt wia, doa haud mie een Deel Dinja aul jewäsen von Menschen, un ekj jleich daut sea. Oba doa jinkj wie rom, un dan wieren doa mearere von de Jugend, waut sikj sea trigjtrakjten, oba dee leeten sikj uk bäden. Un dan bäd ekj fa dee, un dan sach ekj doa Dinja von äa Läwen, waut dee wieren derchjegonen aus kjliene Junges. Un bäd fa dee, un daut wia interessaunt, woo dee de Uagen dachen nu dan, nä? Dan muaken see sikj opp eemol Dinja, waut dee gaunz nich wisten, wua dee nich von wisten. Krakjt. Un dan wisten dee uk gaunz nich, Gott haft nu jerät, dit es nich menschlich. Un ekj haud noch kjeenmol ea jeseenen, de Jugend. Doa wia eene Jugend, waut ekj noch kjeenmol ea jeseenen haud. Un dee haud, weetst du, Dinja. Un dan nu daut wia eena aunjekomen, haud hee jesajcht, hee haud sikj ea neu jegruelt. Dan fruach ekj, wuarom? Because ekj haud am sien Läwen gaunz vetalt. Weetst du waut? Ekj weet daut selfst nich, waut ekj to däm vetalt hab. Ekj jleich daut, daut Prophecy, wan ekj fa Mensch prophesy, daut daut fuat es, wan nu daut. Because daut jeit nich aun mie. Daut jeit bloos, dee Mensch saul jesäajent sennen, daut jeit tweschen dän un Gott. Oba Gott haft mie, brukt mie aus een Tool opp eenje Städen, un ekj jleich daut. Oba ekj well sajen, ekj weet uk nich, waut ekj äwa de prophesy, oba näakjsten Dach haud ekj jesajcht, hee wia utjefreakt, ooda waut see doa wudden sajen. Because ekj haud daut Läwen gaunz jesajcht. Weetst du waut, daut es wäa Gott es. Daut es waut Prophecy es. Un daut es krakjt waut dise Varsch hia meent. Jo. Daut sajcht hia, de Secrets von, de vestoakne Dinja von Hoat woaren jeopenboat woaren. Un dee woaren opp äa Jesecht faulen un Gott aunbäden un bekaunt moaken, daut Gott es werkjlich mank junt. Un daut hab wie aul äwa un äwa un äwa beläft, daut Menschen opp eemol sajen, actually, weetst du waut? Gott es werkjlich mank junt. Dit haft nich Mensch junt openboat, dit hab ekj noch kjeenmol to wäm jesajcht. Un du sajchst et hia, dit jeit nich aundasch aus Gott deit daut. 100%. Oba krakjt wäajen Prophecy, wie toom Aunfank räd see doavon, daut saul sea jemissbrukt woaren. Un wan daut eene Persoon es, dee unjastalt sikj nich unja authority. Wow. Daut es nich enne Kjoakj, daut es nich aun dän Kjarpa, dee unjastalt sikj nich dän Apostel, nich dän Profeet, nich dän Pastor, nich dän Evangelist, nich de Liera, uk nich de aundre, waut bloos enne Kjoakj äare Gowen brucken, waut dee bie Sied fa Gowen haben. Wan dee sikj noch nich unjastalt, dee rant sikj bloos rom von eenen no dän aundren un prophesied, daut waut sea abused worden es. Jo. Un daut es, väl dolla wellen sikj opphäwen, un dee wellen, dee haben nich eene Leew fa dän Mensch. That's right. Dee freien sikj, wan dee Dinja kjennen sajen, un dee vedaumen. Un Gott deit oba nich vedaumen. Wäajens hia sajcht daut, daut es toom Oppbuen. Daut wan daut eene Prophecy es, even wan daut nu wudd sennen, opp eemol, ekj hab irjentwua waut vestoakne Sind, un dee wudd opp eemol sajen, weetst du waut, dise Sind helt die trigj von daut du nich kaust wiedakomen. Dan wudd daut mie oppbuen, wan ekj een opprechtet Hoat hab. Dan wudd ekj wiedakomen, wiels dan wudd ekj sajen, okay, ekj sie reed, ooda wan du dan nich reed best, dan woascht du lenja lieden. Oba wan ekj, een Biespel, ekj saj, ekj sie reed toom daut oppjäwen, ekj doo Buße. Un dan woa ekj Buße wieda wajchkomen. Soone Dinja woat Gott openboaren, wan wie doa nu jefroacht haben, no Dinja, wuarom kom ekj nich wieda, ooda waut es en mien Läwen vestoaken? Opp eemol kunn opp eemol eene Prophecy sennen, wua sajen, dise Sind helt die trigj. Dit woascht du met opphieren. 100%. Oba Gott es nich nu hinjaraun no Sind. No. Gott es hinjaraun no die de Tookunft openboaren. Die Läwen jäwen. Jesus säd, ekj sie jekomen om die daut Läwen un daut voll oppjäwen. Un dit hab wie äwa un äwa beläft, daut, krakjt soo aus John aum Aunfank aul säd, daut doa woaren Dinja openboat von kjliene Kjinja, Mejalkjes un Jungkjes, interessaunte Dinja. Un daut es een Hindanis en daut Läwen, em Jeistlichen, waut dee nich jewist haben, daut an daut hindren deed, dan woaren dee jeheelt von daut un komen wieda. That's right. Ekj weet, ekj hab soone interessaunte Dinja jehieet von John von mie äwa haft. Ekj haud een, wie haben junt mol vetalt. Ekj hab soo Trubbel jehaut met mien Rigjen un Schullren un daut wia bad, bad. Aha, soo. Un dan eens Owes bäd John wada fa mien Rigjen un säd hee, ekj saj daut, du deist Malkj, wäa von junt kjant noch aula Malkj? Ekj weet waut eene Malkj es. Un dan, de oppdakjen, see steit dan wada en dise Tee raus, dan kust daut nich, dan neem see aundre Dakjsel un deed see emma oppkjielen. Dan saj John, ekj saj daut, du deist Korn oppdakjen met een Dakjsel. Un sajcht hee, un du hast, sent diene Schullren to väl jekjräajen von doa. Un dan bäd wie doafäa, hey, un soone interessaunte Dinja. Un dit waut de Heilje Jeist, Jesus säd, Heilje Jeist woat junt en aules denkjen halpen. See, wuarom woat hee ons aules denkjen halpen? Toom wie kjennen jeheelt woaren, frie woaren, mea soo woaren aus Jesus es. Un am dolla representieren hia bie Ieed. Wie doonen Jesus hia representieren. Oba wan wie nich Heilunk haben, vestoakne Sinden, ooda aul dee Dinja helt ons soo sea trigj, toom daut Jesus kaun schmock loten. Un am Krauft gonen en dän Kjarpa, waut wie sent aus de Kjoakj. Un doawäajen deit hee dee Dinja openboaren un ons, un dan nich mol bloos daut, dan sajcht hee ons oba uk, dit es waut opp die es. To dit hab ekj die jeroopen. Ekj hab groote Profezies jekjräajen. Un ekj erwoat daut waut passieet. Amen. Come on. Wie wieren mol en Alabama. En Motel, opp eemol es doa eena. That was, that, wow. Daut was so powerful. Noch kjeenmol jeseenen haben dee. Never, wie fangen aun, wie meeten ons doa bloos, wie wieren beid no deselwje Kjoakj jekomen. Fangt dee doa aun, fruach ons aus wie noch wullen toop bäden, un wie bäden, un fangt Profezie aun to komen. Un dee säd soo väl Dinja, bloos een hinja daut aundre, een hinja daut aundre, 100% krakjt fa mien Läwen. Un dan oba uk Dinja waut dee säd, dit sie ekj, dit woat komen opp dien Läwen. Wow. And that is so good. Un ekj well junt sajen, krakjt dit jrod, wie haben soo väl Dinja beläft, oba ekj well bloos fa junt sajen, jie waut dit wellen, un jie waut dit jleewen, daut jie daut haben, daut jie daut kjennen. Weet jie, Profezie, daut sajcht, wie sellen aule profeetisch räden kjennen. Oba ekj jleew, daut some Gowen, besonda opp some Menschen, daut dee woaren profeetisch räden. Oba ekj well junt sajen, wan du eena von dee best, daut ieeschte, wua du dee Gow utläwen deist, daut es tus em Hus. Wan du dee nich kaust tus em Hus utläwen, mank daut, wua du auleen best, dan well ekj die bloos sajen, dan doo nich irjentwua mank gonen un proowen daut doa to doonen. Daut gaunz ieescht, wie haben fa Joaren, wua wie tus deeden. Wie läajen toop em Bad un dan sach ekj Dinja. Okay, dan bäd wie doafäa. Un ekj bäd fa onse Kjinja. Ekj bäd fa Dinja un dit. Un weetst du waut? Daut es wua daut nenkjemt, wua ekj opp eemol haustich sach, God is real. Nu weet ekj opp eemol haustich. Daut sajcht en 1. Johanes 4, unjasieekjt de Jeista, seenen waut von Jeista daut es. Ekj well junt sajen, doa es een Jezebel Spirit en dise Welt uk. Un dee woat uk Menschen irjentwaut aunblosen un irjentwaut aunbillen. Oba weetst du waut, doa kjemt irjentwaut Äakjeljet rut. Doa kjemt Schwienschet rut. Doa kjemt sexual Dinja kjemt doa väa rut. Wan de Menschen daut deit. Ekj well die sajen, doo die unjasieekjen, wäa du best, ea du rutjeist. Un daut fa aundre prophezeien. Oba daut saj ekj dan nich, daut du nu nervous sust. Du saust daut doonen. De Bibel es, dee sajcht, du saust daut doonen. De Kjoakj oppbuen. Oba, toom de Kjoakj oppbuen, gaunz secha. Oba weetst du, wan wie ons loten reinmoaken, daut wie kloare Jedanken haben. Un eena sajcht, waut hia es, eena, waut mie sea interessaunt es. Ekj hab et dit mol jesajcht, wan ekj nich een Hoat hab fa de Menschen, dee nich jleewen daut. Daut ekj dee nich jleewen doo, dan well ekj nich mea prophezeien. Dan sie jefäadlich, jo, sie jefäadlich. Don't do it. Wan du Menschen nich jleewen kaust, dan best du almost bankrupt. Soo. Ekj well junt bloos mol dit sajen. Ekj well hia een gaunz kort Biespel brinjen. Wie haben Menschen jehaut, waut doa sent jekomen, dee läwen deep en Sind bennen, un dee haben nich een goodet Läwen. Un dee haben mie Dinja jedonen, waut ekj nich sea mootich met wia. Dan komen dee no väaren, dan wellen dee Jebäd haben. Ekj hab soo dit. Ekj saj, Herr, ekj well nich mie hia väaren seenen. Ekj well nich hia em Stich sennen. Doo du von die aun räden. Un weetst du waut? Ekj hab Menschen hia oppjelajcht, ekj funk aun to roaren. Un ekj sach Dinja en daut Läwen, waut fa gooden Plon Gott fa dee haud. Doa weet ekj, nä, daut jeit nich aundasch aus Gott haft jerät. Ekj kunn nich mea schlajcht to dee räden. Ekj kunn selfst nich aus Säajen äwa dee räden. Ekj well sajen, dan kunn ekj seenen, woo Gott doa bennen es. Gott well waut Bätret. Gott well goode Dinja. But sometimes Menschen wellen ut sikj selfst waut räden. Doo nich soo stoa. Wan wie em Jeist gonen, nich? Amen. Un wan du dee Persoon nich jleichst, dan go nich proowen prophezeien to dee. That's right. Dan es pretty sure kjemt ut dee eene Seel un daut woat Wee sennen. Ooda dän Mensch proowen to Schaund to brinjen, dän uk noch Wee aundoonen. Oh, man. Weetst du waut, daut kjemt nich von Gott. Gott sien Hoat es fa dän Mensch un nich jäajen dän Mensch. Gott well dän Mensch, daut sajcht em Oolen Testament, sajcht hee, ekj weet dee Jedanken, waut ekj hab fa dän Mensch. Eene goode Tookunft, een erwoatendet Enj. Gott, daut es waut Gott well haben, waut doa saul jeprofezeit. Wan daut nich eene goode Tookunft es, un waut Goodet, waut Erwoatendet, dan don't do it. Saj bloos nuscht. That's right. Un wan du daut weeten deist, dän Mensch, dän wudd daut to Schaund brinjen, mott sajen, wan dee haft somewhere waut Gott däm well sajen, dan wudd hee sikj nu jrod veleicht noch sikj feelen, hee schämt sikj. Weetst du waut? Dan doo daut jlikj fa aule Menschen. Wudd dän daut veleicht apoat sajen, daut dee kunn doa rutkomen met daut. Wan ekj weet, Sindach woat, jeef de Herr mie äwa eene Persoon, waut ekj saul äwa dän prophezeien, dan säd hee, doo daut nich derch Mike. Du deist daut perseenlich to dee räden, wiels dit fält nich de congregation to hieren. Weetst du waut, doa sent emma woare Dinja, doa mott wie no horchen. Un tru sennen, daut kunn doonen un verwoats moaken. Jeit om ons, jeit om die, jeit om mie, jeit om am. Un weetst du waut? Un om de Kjoakj. Gott jeit daut om de Kjoakj. That's right, 100%. Ons mott daut uk om de Kjoakj gonen. Daut de Kjoakj jesunt es, voll Leew, voll Vejäwunk, voll Frieheit, one Bettanis, kjeene bettre Wortel doa es. Un doawäajen, wan ekj een Kjint von Gott sie, dan mott ekj, waut sajcht hia gaunz ieeschte? Pursue love. See, wan du nich Leew pursuen deist, Leew nogonen deist, Gott es Leew. Wan du dän nich pursuen deist, wan du dän nich hinjaraun best, wan du dän nich sieekjst, wan du nich daut weetst, waut dee fa die haft un daut, waut dee fa dän Näakjsten haft, dan woa wie nich prophezeien. That's right. Because daut halpt eemol nuscht nich un daut deit aula damagen, daut deit damagen, nu steit daut en Säajen. Denkj du bloos mol dit aun. Du deist Dinja, wan wie läsen Johanes 4. Jesus jinkj to de samaritasche Fru. Waut deed hee? Dee naum daut opp, waut see derchjegonen wia en äa Läwen. Un säd, kjikj mol, wäa best du? Oba dee säd daut nich, wan du Leew bennen es, un dee daut ut Leew sajcht, dan haft de Mensch sikj kort soo vedonen. That's right. Dee woat sikj veleicht eemol schock feelen, daut daut doa jlikj to eemol rutjesajcht woat, oba de Leew äwanemt daut, Leew dakjt väle Sinden too. Waut deed de Fru? Dee bekjand fuaz. Dee feeld sikj soo sea jeleeft von Jesus, daut see mol wist, see wia aunjenomen. Un dee haud von Gott jehieet, Gott wia actually perseenlich met äa jerät. Dee Fru säd fuaz, du woascht mol een Profeet sennen. Jo. Jinkj un säd aule Menschen doa. Un ekj well junt sajen. Soo, nu wan wie hia räden von Profeet, dan veleicht hab ekj eene Froag. Na, waut es dan de Unjascheet von prophesying un Profeet? Oh. Daut es een groota Unjascheet. Sea groota. Prophesying sell wie aula kjennen, aus Kjinja Gottes Gott hieren un Gott sien Wuat openboaren. Even wan du bloos dit Wuat, Gott sien Wuat, daut es äwa dän Näakjsten prophesying, waut Gott sien Wuat sajcht, waut de Wellen fa dän Mensch es, dan deist du prophesying. Oba dise Dinja, wua wie von jerät haben, von hieren, von waut jewast es, waut komen woat, daut es gaunz perseenlich, daut steit hia bie nich jeschräwen. Oba wan wie daut Wuat kjanen lieren un wie prophesying bloos daut Wuat ieescht mol, un wie woaren ons secha em Jeist Gottes, dan es et safe aunfangen, waut du hieescht to sajen. Dan daut du doa hia, waut du die secha best. I mean, ekj hab sometimes, ekj well junt sajen, sometimes Gott sajcht mie een Wuat, waut ekj saul gonen to Menschen sajen, ekj wudd wellen ut de Stow rut rannen. Because ekj feel, daut feelt sikj sea funny. Daut feelt sikj soo, daut jeit 100 Prozent jäajen mie, mien Fleesch, because dan denkjt see, de Mensch woat jleewen, ekj sie domm. Ooda dit halpt nuscht nich aun. Weetst du waut? Nich emma, wan sikj daut domm feelt, es daut domm. Daut feelt veleicht krakjt, daut jrods to sajen. Ekj weet, wie wieren opp eene Städ, wie wieren en Bolivia. Un doa wia een Onkel, dee haud no Gott een Wuat jefroacht. Un bloos een Jo-Wuat jefroacht. Un weetst du, un ons Schwoaga, Willy Hilbrand, dee hieed bloos, hee sull to dän gonen sajen, Gott sajcht jo. Dee fruach dän, waut sajcht Gott? Jo ooda nä? Wia daut nich soo? No, hee sull bloos gonen sajen, dan haud hee bloos gonen Saj mie bloos een, dee fruach, dee säd, saj mie bloos een Wuat, nä? Dan säd hee bloos jo. Oba waut emma daut es, oba Willy wia om to gonen, haud jesajcht, Gott sajcht jo. Un dee Mensch, dee haud soone jrale Uagen, George, wan du hia horchen deist, dee haud soone jrale Uagen un säd, dit es krakjt waut mie fält. I'm sure wie vetalen daut hia nich gaunz rajcht, nu, jie weeten waut Jo, jo, George, du weetst krakjt, daut ons Hoat nich es no Läajen. Wie wellen daut rajcht haben. Oba ekj saj daut bloos, woo väl doa een Wuat darf sennen, daut darf die nich sennen mea. Soo lang aus du von Gott jehieet hast, jeff dän daut, de Mensch kaun met daut gonen. Un wan die sometimes, wan de Mensch to die kjemt prophesying un daut nich fuaz sennen mea aun daut, daut nich fuaz vedaumen un sajen, daut es een faulscha Profeet. Hool daut een bät bie Sied un saj, ekj woa nich fuaz hia met rannen, oba Gott, wies mie, jo, dan saj bloos, Heilja Jeist, ekj well bloos daut, waut von Gott kjemt. Jo, un du best aule Woarheit, ekj veloot mie opp die, Heilja Jeist. Wan dit Woarheit es, dan woascht du mie daut openboaren. Jo, because doa sent Dinja, waut de Harr äwa ons jeprophesied, äwa mie jeprophesied, waut doa fa Joaren kjeen Senn jemoakt haft. Oba eent haft sikj, kjemt daut Bilt rut. Dan sitst du, wow. Kjikj mol, hia es et. Un daut es doawäajen, jrods es et sea wichtich, daut wie nich too leicht reed sent toom räakjnen. Un eene Prophecy, daut es eene Sot. Jo. Wan daut eene Prophecy es von de Tookunft, daut es eene Sot. Un dee Sot mott jewässat. Daut dee saul jebuaren woaren, de Prophecy. Because waut es daut wässren? Met daut Wuat. Daut läsen, daut vetruen, doaropp gonen, wan Gott jerät haft, dan es daut, daut sajcht, hee es tru un hee brinjt de Vespräakjungen vondoag, waut hee vesproaken haft. Un dan stonen wie doa bloos opp un wie danken Gott aul. Un wan wie danken, daut meent, wie nämen daut aun un wie haben daut aunjenomen. Soo, wan doa something es, daut woat jeprophesied, du woascht een Dach groot, väl mol woat jesajcht, profeetisch Wuat, de Herr sajcht, du woascht noch groote Dinja doonen opp dise Ieed. Un daut sent foaken nich mol Details. Dee sajcht bloos, du woascht noch groote Dinja doonen. Dan sajcht bloos, Herr, ekj sie doa, ekj moak mie opp doafäa, reed sent wie nich, oba dan doo wie reed woaren. Amen. Dan doo wie reed woaren, Staup bie Staup, Gott hinjaraun gonen, horchen, kjikjen, Heilja Jeist ons lieren, Heilja Jeist ons lieren, daut Wuat läsen un am aunbäden. Un daut es waut en Erfüllung komt. Ekj weet noch soo kloa, daut hab ekj nuscht mea aun jedocht, nu daut von die räden deist. Wie wieren mol en Great Falls. Un doa en de Mall bie. Wie wieren jrods, ekj wia jrods bekjieet. Un dan fua wie doa no de Mall, dan jeit doa een Maun rom, dan sajcht hee, best du een Prädja? Weetst du noch? Jo, jo, jo. Kjeem mol wada. Un daut jeef mie een groota Schock, daut wie bloos, like, waut? Nich mol veleicht sie ekj een Prädja. Dan sajcht hee, ekj see en die een Prädja bie, du woascht een Prädja sennen. Dan jinkj hee fuat. Nu hab ekj nuscht mea jeseenen. Un dan hauden wie noch nuscht von Prophecy. No, nuscht. Wie jrods bekjieet. Soo, daut hab ekj noch nuscht mea aun daut Wuat jedocht. Soo. See, daut, de Herr haft die jerät un hee haft die Sot aul jeplaunt. Jo. Un doawäajen es et wichtich, daut wie bloos tru sent, horchen no daut un dan verwoats gonen. Welcome, Mary, from Alberta. So, La Crete. La Crete, yes. Un dit es een sea, sea kloaret, wichtjet Dinkj, daut Menschen soo prophesying, wan wie kjikjen dan, de ieeschte Kjoakj, waut wie vondoag sent, de ieeschte Kjoakj, oba doa sach wie daut besonda, waut de Paulus deed. Paulus wull opp eene Städ nengonen en Jerusalem, kjeem soon Profeet noch, un opp eene Städ wieren fief Profeeten Frues. Daut, wow, daut wieren Frues. Oba dee kjeemen aun un säden, Nä, Paulus wia oba nich eene Fru, daut wia een Maun. I know. Un dan säd hee, dan deed hee Paulus sien Mauntel loosnämen, un dan bunk hee Daut wia de eldra Maun, waut dee noch säd. Jo, daut wia een Maun. Oba ekj säd bloos nu von daut aundre noch. Oba wua es daut jeschräwen? Want some Menschen wellen weeten, wua es daut jeschräwen? En Aposteljeschicht, oba wua krakjt weet ekj nu nich mea. Ekj hab mie hia nu nich, dit nich oppjeschräwen hia un soo, wua daut es. Ekj jleich, wua daut hia meist waut finj. Okay. Doawäajen vetal. Oba doa, waut mie hia soo interessaunt es, daut wie daut seenen, dan, dee säden Paulus, wan du woascht en Jerusalem nengonen, du woascht die jebungen woaren un du woascht faustjenomen woaren. Go nich en Jerusalem. Weetst du, waut Paulus dan säd? Paulus, dee säd, ekj woa doch gonen. Un waut deed daut? Daut passieed krakjt soo aus de Profeet jesajcht haud. Daut es waut met Paulus passieren deed. Waut deed Paulus? Paulus neem daut nich aun, waut de Profeet am säd. Okay, hia sajcht daut. Daut es en Aposteljeschicht 21. Okay. Un dan doa wieda. Läs daut well ekj. Jo, un Paulus, dee neem daut nich aun. Paulus säd, ekj woa doano gonen, even wan ekj woa faustjebungen woaren. Un daut passieed. Dee wort faustjebungen un dee wort wieda jeschlapt. Weetst du waut? Doa kjenn wie daut seenen, daut daut dan passieren deed un daut passieet vondoag. Wellen ekj un du bloos reed sennen un horchen. Four virgin daughters, sorry. Vea. Vea Dajchta. Daut sajcht nich, daut daut wieren Profeeten. Dee deeden prophesy. Ooda dee deeden prophesy. Okay. Philip the evangelist, who was one of the seven and stayed with him. Now this man had four virgin daughters who prophesied, and as we stayed many days, a certain prophet named Agabus came down from Judea. See, de Mejales, dee deeden prophesied, un dan kjeem noch een Profeet von Judea. Okay, un daut es, doa kjenn wie daut seenen, daut daut es fa Mana un Frues. Un daut sajcht daut uk gaunz fuaz toom Aunfank, de Heilje Jeist utjegoten wort. Aposteljeschicht 2. Daut sajcht, de Heilje Jeist wort utjegoten wort äwa Mana un Frues. Toom daut dee woaren prophesyen, sajcht daut. Un prophesyen es krakjt Gott sien Wellen vondoag brinjen. Daut Gott sien Hoat utspräakjen. Wan wie aun Leew wausen un wie seenen opp eemol, woo sea Gott werkjlich de Menschen leeft un woo väl dee Rum jeft aun de Mensch. Oh. Un du kaust dän daut opp eemol sajen, dit es waut dien Voda em Himmel sajcht. Jo, daut es kraftvoll. Un daut es Leew. Amen. Bloos mol hia horchen, waut daut hia sajcht. Dit wia jeprophesied en Joel, em Oolen Testament aul. Oba hia un soo wort nu, dit wort nu erfelt en Aposteljeschicht 2, Varsch 17. Sajcht daut, Gott säd, daut woat en de latste Tiet passieren, daut ekj mien Jeist äwa aule Menschen jeeten woa. Derch wäm? Äwa wäm? Aule Menschen. Aule Menschen. Wow! Halleluja. Fält dän Jeist Gottes uk. Un daut sajcht, dankboa sennen doafäa. Daut sajcht, june Säns un Dajchta woaren profeetisch räden. June oole Mana woaren Visionen seenen. June, waut? June junge Mana woaren Visionen seenen, june oole Mana woaren Dreem haben. Weet jie, dit es soo kloa aus daut woaren kaun. Daut sajcht hia un soo, dee woaren profeetisch räden. Wan du sajchst, daut es bloos prädjen, dan wudd daut jesajcht haben prädjen. Dit es profeetisch räden, daut sajcht du nich prädjen. Wie brucken nich daut doa noch aundreien. I know. Soo väl Menschen sajen bloos, daut meent prädjen. Menschen, waut doa hungrich sent no Gott sien Hoat, dee dreien daut goanich doarenaunda. I know. Dee sajen dan bloos, Herr, wan doa eemol soo waut sent, waut ekj nich vestonen kaun, dankscheen fa dän Heiljen Jeist, un dee woat mie aule Woarheit openboaren. Un dee veloten sikj doa uk opp. That's right. Oba doa sent emma wada Prädjasch, dee sajen, daut meent prädjen. Wan du soont jehieet hast, ekj well die bloos sajen, dan wudd daut du prädjen sajen. Daut sajcht, got en de Welt nenn, vekjindicht daut Evangelium. Jo, wie doonen prophezeien. Wan wie Gott sien Wuat utspräakjen, wie prädjen Gott sien Wuat, wan daut Gott sien Wuat es, daut es prophezeien. Jo, oba daut es daut doa nenn spräakjen. Oba daut es nich bloos prädjen. That's right. Wäajen dit hia, un soo woo dee dit besonda räden, dit es krakjt, woo dee hia en 1. Korinta 14 von läsen deit. Doa rät hee von Tung räden. Woo treesten dee sikj met, ooda waut aula toom Enj kjemt? Woo es daut noch mol jeschräwen? Daut es uk en 1. Korinta, 1. Korinta 4, 13, de latste Kapitel, 13, like, de latste Kapitel. 1. Korinta? 13, wuarom sennen? Varsch 8, 13 Varsch 8, nä? 1. Korinta 13, 8. Oh jo, jo, doa wudd ekj uk jlikj mol, wie doonen fa een kjlien bät aunkomen, nu hab ekj jlikj mol jerät, waut du noch west sajen. Ekj well hia bloos noch dit noch sajen hia un soo. Ekj well junt bloos sajen, well wie daut nich uteneen rieten. Un wan du noch kjeenmol wäa haft äwa die jeprophesied, un wan du en de Kjoakj foaren deist, wua nich jeprophesied woaren deit, en de Kjoakj, ooda opp een Stage daut jeprofezeit woat. Ekj woa twee Dinja, waut ekj hia bloos gaunz kort sajen. Eent es, dise Kjoakj, dee es nich reed fa mea von Gott un fresche Anointing. Un daut tweede es, ekj wudd jleewen, du sust soone Kjoakj foaren, wua daut passieren deit. Wuarom? Oba noch een Dinkj, wan du eene Persoon best, du jleefst aun Profezeien un du rannst bat aun aule Kjoakjen aun un rannst du to aule Profezeien, daut es uk nich jesunt. No. Daut hab ekj emma wada beläft, daut es nich jesunt, because de Menschen kjanen de Persoon goanich. Un buta du best actually opp irjent gaunz veleeft, daut de Mensch feelt de Leew fuaz. Oba wie haben ons daut beläft, krakjt toom Aunfank räd wie von, du woascht jeprofezeit ut de Seel. Daut sent see irjentwua mank en eene aundre Kjoakj, de framde Menschen, un profezeien aule Sorten, om sikj doa Nomen to buen, ooda schmock moaken loten. Daut, soont saul daut nich passieren. Jeit nich om die. Oba wan du Leew hast von Gott, jeit om de Kjoakj. Un du woascht de Kjoakj oppbuen, dan sell wie kjennen uk en framde Kjoakj profezeien, because daut hab wie beläft, daut Menschen haben en eene aundre Kjoakj, wua wie kjeemen, haben see ons jeprofezeit, un daut stemt soo krakjt. Daut es soo powerful. 100 Prozent. Oba dan noch to dän, waut doa jeprofezeit woat, mott priefen. Kjemt daut ut dän Mensch selfst, ut dän siene ieejne Seel, ooda rät Gott, es daut däm Voda sien Hoat, de Leew, waut Gott fa mie haft? Wow, 100 Prozent, 100 Prozent. Un doawäajen es daut wichtich. Ekj well sajen, wie haben een Record jlikj groot jebroaken met woo väl Menschen live kjikjen deeden. Thank you, Jesus. Jo, hey, daut bloos mea, mea, share daut, share daut. Wie woaren mea. Wie Wan du jesäajent woascht, wan du jesäajent woascht, dan share daut. Waut sent wie noch mol? Woo väl wudden wie Subscribers haben dit Joa noch? 5000. Ekj hab fa 3000. Un onse Partner hia, dee sent soo voll Gloowen, dee jleewen 5000. Oba jie motten kjennen schaufen, jo. Daut subscriben, okay? So, okay. Un, very good. Wua ekj noch han well, wua ekj säd von wua wie noch sellen räden, daut es krakjt 13:8, wua daut sajcht, "Love never fails." See, un dan sajcht hee, wan doa Prophecies sent, daut woat opphieren, wan doa Tungen sent, daut woat opphieren, un wan doa Erkjantnis es, daut woat opphieren, sajcht hee. Wiels, un dan Varsch 9, wiels wie kjanen een Poat un wie profezeien een Poat, oba wan daut waut doa perfekt es, woat komen, dan woat daut waut een Poat es, wajchjedonen woaren, sajcht hee hia. Un dit es wua de groote Prozent Menschen waut see kjellen un de, nich mea profezeien en Tungen, dise Varschen hoolen dee sikj. Un ekj wudd jlikj to sajen, läs noch bät wieda. Varsch 10. Nich bloos Varsch 8 läsen, daut bät 10. Wiels dan sajcht daut, oba wan daut waut doa perfekt es, es jekomen, dan woat daut wajch sennen. Un waut es perfekt? Waut es perfekt? Leew, Leew es perfekt, sajcht de Bibel. Soo, oba aul soo wiet daut hia nu aul, daut daut hia perfekt es. Daut nu de Kjoakj, dee schauft en perfekt Leew, daut es aula perfekt, aula volkomen. Un dan sajcht daut doa uk noch, Erkjantnis woat wajchgonen. See, wan de Kjoakj prädicht, de Prädja prädicht, om mea Erkjantnis kjrieen, mea Weisheit toonämen, Gott, dan schriewen see goanich Bibelvarschen, daut woat opphieren. Ons fält nich Erkjantnis. De Bibel sajcht, woat opphieren. Wow. Wan see ieescht von Prophecy un Tungen räden, dan schriewen see, woat aula opphieren. Of course woat daut opphieren. Wua? Em Himmel, because wan wie met wan daut Beese ieescht von hia rauf es. Du hast bloos Gottes Säns fa ons un Gottes Kjinja. Aules volkomen, perfekt en Leew. Wuarom wudden wie doa wellen en Tungen räden, wua aules perfekt wia? Fält kjeene Secrets mea vondoag to brinjen. Ons fält nich mea opptobuen. Daut es aula bloos perfekt, daut es aula bloos Leew, daut es nuscht waut aundret. Wuarom wudden wie wellen profezeien von de Tookunft ooda von waut vegonen es? Daut es aula nie jeworden, daut es aula wajch, the past is gone, doa woat nuscht mea to finjen sennen. Doa es bloos Leew. Gott es bloos Leew, doa fält nich to profezeien, doa fält nich Tungen to räden, Tungen to bäden, because aules waut nu een Poat es, woat dan volkomen sennen. Un oppjedakjt, soo kloa aus crystal clear woat aules sennen. Wiels daut mea woat crystal clear sennen. Can you imagine going to Doa woat kjeen Schauten sennen. To David going prophesy. Em Himmel going to David say, "Hey, David, du best mol jlikj waut soo." See, daut sajcht emma, wan wie schwoa vom Jerecht komen, woat foaken jesajcht, doa woat nich mea beschuldicht sennen. Wäajen waut? Wiels aules es crystal clear. 100 Prozent, gaunz openboa, gaunz kloa. Wajch sennen. Em Himmel deit nich mol een Bulb, doa es kjeene, Gott selfst es daut Licht. Jo. Oba daut Licht moakt nich Schauten, du woascht doa nich een Schauten finjen. Wow. Daut es soo kloa, soo rein, soo heilich, soo echd, soo Leew, daut du selfst, wan du jeist, daut jeft kjeen Schauten. Daut es soo crazy, man. Wie best aun denkjen, doa sent mea Dinja. Krakjt soo aus wie weeten daut, Tungen es fa de Ieed. Okay? Prophesying es opp Ieed. Heilunk. Heilunk es opp Ieed. Deliverance. Waut es dee em Himmel, Heilunk? Wan du gonen fa David bäden, froagen am Heilunk fälen deit, weetst du waut? Dee woat, like, Deliverance, Heilunk, sajen, no, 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 mie fält Radunk, Heilunk, krakjt, Deliverance. Wan du gonen em Himmel gonen Diebes utdriewen. Woaren kjennen sennen. Wäa woat woll em Himmel Diebes utdriewen? Nich Daniel ooda somewhere? No, weetst du waut? Wie kjennen hia äwa lachen, weetst du waut? Daut es bloos soo kloa aus daut es. Jesus säd, dit es waut jie sellen hia opp Ieed gonen doonen. Ekj command you, waut jie dit sellen gonen doonen. Du un ekj haben een command actually jekjräajen. Wie haben, daut es eefach, dee Spruch, daut es dit en ons aun sajcht. Dit es waut ekj well haben, waut jie sellen gonen doonen. Krakjt soo aus wan een Wuat, een Wieet von dee aun siene Oabeida gonen schekjen un sajen daut to doonen. Dee jleeft daut uk gaunz soo, wan hee woat komen, daut woat soo jedonen sennen, aus hee am jesajcht haft, waut hee sull doonen. Wan nich, dan wudd hee sajen, de Oabeida haud nich siene Oabeit jedonen. Krakjt soo wia Jesus, ver dee en Himmel foaren deed. Dan jeef hee ons eene Oabeit, waut ekj un du sellen opp dise Ieed doonen. Wie sellen en Tungen räden, wie sellen prophezeien, wie sellen fa de Kranke bäden, wie sellen de Menschen daut Evangelium brinjen, daut dee kunnen frie woaren, daut dee kunnen jerat woaren, daut dee kunnen jeheelt woaren, daut dee kunnen von Demons utjedräwen woaren. Weetst du waut? Oba Menschen woaren von dee aun wellen daut von ons wajchnämen. Weetst du waut? Daut es to lot. Daut fangt aun un daut woat wieda gonen. Daut woat mea doonen. Menschen woaren frie woaren. Wie sent beroopen fa dit. Un wie woaren dän Dach, wan Jesus trigjkjemt, dee woat bloos to die sajen, good and faithful servant, dee wäa daut jedonen haft. Yes, krakjt soo daut. Dee kaun nich toom aundren sajen. Dee kaun bloos to die sajen, dee wäa daut jedonen haft, waut de Bibel sajcht. Nich dee wäa daut jehieet haft. Jesus haft ons Nomen jejäft. That's right. Un dee Nomen haft aule authority, haft aule Krauft, äwa aules, aules, aules. Doawäajen sajcht hee, daut es en mien Nomen. Waut daut meent, en sien Nomen, en sien authority. That's right. Daut waut hee es. Hee es de Kopp, wie sent de Kjarpa. Woo schauft Gott vondoag? Derch dän Kjarpa. Du kaust die bie jie rom sieekjen, rom schaffeln, picken, waut emma du west. Hia un doa un doa, all over. Du woascht Gott nich finjen, but enne Kjoakj. Wow. Enne Kjoakj, de Kjoakj, de Jlieda von dän Kjarpa, daut es wua Gott to finjen saul sennen. Daut es wua Gott deit prophezeien, doa deit hee ons Mul brucken, toom to de Gleubende räden. Doa deit hee onse Tung brucken, toom en Tung räden, Tung utlajen. Onse Henj brucken, toom opp de Kranke oppläajen. Aules, aules Gott schauft en dän Kjarpa, waut Jesus Christus es. Un wan du doa nich west unjastalen, wan du doa nich west metläwen, du daut nich west aunnämen, dan daut kaust die nich finjen, du hast nich väl aundret. Un doawäajen es et soo sea wichtich, daut wie brow gonen, daut wie daut jleewen doonen, daut wie daut aunjenomen haben un en sien Nomen. Un daut es besonda waut du hia sajen deist, wan een Wieet somewhere rutschekjen, dee kaun en dän Nomen von dän Wieet gonen. Oba weetst du waut? Wan dee Nomen von sikj selfst sett, dan es dee nich, stalt dee sikj nich unja dän. Wie motten ons unja am stalen, dan woaren Diewels veloten, daut saj ekj gaunz kloa, dan woat Krankheit veloten, dan woaren Dinja veloten, oba wie motten en dän Kjarpa, soo aus Arnold säd, en dän Kjarpa mott wie schaufen, because dan woat et sikj opp eemol toopfoten, dan woaren de Jelenkja schaufen, dan woat et sikj opp eemol eenich sennen. Wan Paulus rät hia, soo, to wäm jleew jie rät hee, wan hee to de Korinta rät? Rät hee to some een Korinta, waut irjentwoo opp eene Städ besied Mäa licht un Wota un doa opp eene Beach met aum Benkj bowen? No. Dee rät to de Korinta Kjoakj. Rät hee to Timotäus, rät hee to Timotäus, woo dee enne Kjoakj wia. Rät hee to, dee rät emma wada to de Menschen, waut et Du woascht Gott nich finjen buta de Kjoakj. Jo, dee woat Gott woat Menschen bejäajnen buta de Kjoakj. Dee woat sikj wiesen, wäa hee es. Ekj hab buta de Kjoakj schaufen. Jo. Schaufen en Eenichkjeit un en Leew, daut es Gott, Jesus Christus, de Kopp un wie de Kjarpa. Jo, dus wie haben väle miracles beläft, wua wie sent bloos toopjekomen un wie sent dit sent, daut ons nich soo nu horchen, daut Gott nich unjawäajes es. Oba ekj saj junt, dee well enne Kjoakj schaufen, dee well mank ons schaufen, daut wie ons aul eenich sent. Un wan wie ons doa unjastalen, un daut es bloos soon schmocket Bilt, wäa de Voda es. Halleluja. This is so powerful. Wie kjikjen bloos, ekj jleew hia vondoag, bie dit Prophecy es bloos aul groote Dinja passieet. Somewhere von junt, wäa haft aul waut jekjräajen? Wäa es reed toom gonen dit sajen, ekj woa et doonen, ekj sie beroopen, ekj sie reed toom gonen. Halleluja, halleluja. Come on. To sajen, finjt ut, woo Gott junt leeft. Amen. Finjt daut ut. Oh, Gott siene Leew, wan wie dee kjanen lieren, dee jeit nich uttoschriewen, uttospräakjen, nä, bloos to beläwen. Un daut es waut ekj emma deed von Aunfank. Weetst du, ekj sie noch met soon junga stupid guy. Soon wudd ekj mol sajen, un daut sie ekj nohäa noch vondoag noch. Oba ekj sie soon, ekj well emma aules utfiguren. Wan ekj soo wäm een Wuat von wäm hia, ekj weet noch emma, Ona säd noch emma, dan saj ekj, denkj emma, es dit Mensch, ekj weet nich, wuarom ekj dit, bloos dit een Dinkj saj, ekj wudd jlikj, wan ekj mea saj, dan saj Ona, emma waut daut heet. Daut fält nich mea, doawäajen sitst du nich mea. Okay, okay. Ekj wudd emma jlikj dee gaunz von A bat Z aules vetalen. Oba weetst du waut? We see in part, we prophesy in part. Un Gott woat meist emma waut die een Tucks wiesen, dan sie jehuarsom met daut. Vetruen, daut brukt Vetruen. Besonda wan du aunfangen deist prophesyen. Doo nich mea räden aus waut Gott sajen deit. Gott haft mol to mie jesajcht, jo, Gott haft mol to mie jesajcht, bloos een Ei. Dan well ekj doa een Android bie, dan well ekj doa een Obram bie, dan well ekj doa irjentwaut, waut een A haft, well ekj doa aules bie doonen. Weetst du waut, wan Gott nich haft waut aundret jesajcht, dan haft hee nich waut aundret jesajcht. Sie jehuarsom, wan hee een A sajcht, dan go saj to irjentwäm, saj A. Okay? Saj een A, kjeen A. Jo, wan hee sajcht een W, dan go saj een W. Oba weetst du, somebody, weetst du, dit es woo Gott schaufen deit, daut wie sellen am vetruen. Vetruen, jo. Wan du nich vetruen deist, kaust daut onmootich doonen. Ekj hab mie noch nie nich wua soo sea mie loosjefeelt von dise Ieed, aus wan ekj fa Menschen go prophesyen. Daut wie von nich dise Wäakj räd wie von Sindach haud wie, un jie haben veleicht de Message jehorcht, wie dee fa Menschen kjeemen no väaren. That's crazy. Jie schaumen mol, wan wie enne Kjoakj wieren, wan dee säden, daut somebody well no väaren komen, dan bleef dee, jo, dan bleef, kjeem eena ooda aundra no väaren. Un nu, daut wia bloos to wan sikj bekjieren well. Jo, en dän Harn sien Hus, wan somebody no väaren komen, dan bliewen meist aula, dee blift meist kjeena sitten. Weetst du waut, wie sent Gott dankboa, väl Menschen sent hungrich fa Gott sien Wuat. Oba dee wie prophesyen, waut Gott jäwen deed. Ekj well nich mol sajen, daut hab ekj jedonen. Because daut deed hee. De Herr rät, jo. De Herr rät. Oba dan räd wie doavon, wan wie daut Mondach, wie, nä, du, wua wie toop, oh jo, wie fuaren toop wajch. Un dan wees de Herr mie Dinja, un dan räd wie von de Dinja. Un dan räd ekj von waut de Herr jesajcht haud, Sindach enne Kjoakj. Daut feeld sikj eefach soo, ekj haud en eene gaunz aundre Welt jeläft, dee Tiet. Jo. Ekj räd von, woo äare Sesta, dee rät von Dinja, waut wie doa en Drotun jekropen. Crazy Dinja, weetst du waut? Doa hab wie äwa jelacht, un daut Sindach säd see bloos, daut haud 100% jestemt. Un ekj well noch mea. Jo, see säd, see haud noch someone een Nomen von doa, oba de Lisa woat ons noch mea vetalen. Wie weeten nich mol krakjt, waut daut es. Oba soo kjenn wie seenen. Weetst du waut, nu vetal wie von doa, nu feelt sikj daut eefach soo, ekj wia en eene gaunz aundre Welt bennen jewast. Un daut es wäa ekj well sennen. Daut es wäa ekj well sennen. Ekj well nich, daut jeit nich om John Wall, daut jeit om Jesus Christus un om de Kjoakj. Daut dee oppjebut woat un om sien Nomen veharlicht woat. Weetst du waut, un ekj kaun noch mol soon Tag seenen. Oba wacht jie noch eemol eene Wäakj. Halleluja. Huh! Noch eemol eene Wäakj. Dan woat et mea sennen. Daut es waut ekj jleew. Sajcht, wan du siene Stemm vondoag hieescht, dan vehoa dien Hoat nich. Vondoag, waut es vondoag? Okay, jo, jo, jo. Näakjstet Mol toop komen. Nich soo? Okay, okay. But I agree to what you say. Have you guys got? Du froagst een special Wuat haben fa am. Okay. Come on, John. Wie woaren noch bäden doafäa. Wie woaren meist waut wie hia noch bäden. Wie woaren krakjt seenen, waut de Herr woat sajen. I'm sure de Herr woat sajen, scheenet fa die. John, blessings to you. Es John Blotz von Saskatchewan? Jo, best du von Saskatchewan, John? Veleicht woa wie soo väl froagen, nich? Oba jo, hey, no, veleicht es et fein, wie daut nich weeten, because dan woat daut gaunz näwen opp Gott jerät, nich? Jo, jo, that's right. So, but yeah, absolutely. Un Gott es soo goot. Un prophecy es soo, soo special. Oh, yes. Un veleicht froagst du, ekj weet daut dit passieet äwa un äwa enne Kjoakj. Some kjrieen prophecy un some woaren bloos jesäajent, some woat Läwen äwajerät, some woat Heilunk äwajebät, wan fa de Henj oppjelajcht woat. Veleicht froagst du, wuarom kjrieech dee emma prophecy un ekj nich? Un miene Erfoarunk un Erkjantnis von daut es, daut haft sea väl to doonen met woo ekj aul op sie fa Gott. Väle Menschen, dee jeit daut noch väl to sea werkjlich om, daut rät aula om sikj. De prophecy, Gott rät to die un to dien Läwen. Oba wan du noch mau bloos aun die selfst jebungen best, un du best voll von die selfst, un du läfst daut Läwen noch meistens bloos enne Welt, un du kjemst bloos aun, ekj well prophecy haben, daut es too. Doa es nuscht. Oba je mea du Gott sieekjst un siene Leew kjanen lieescht, am vetrust un am aunbädst, aunbäden un lowen, priesen es een groota Schlätel fa daut, daut du op best fa Gott, soo daut Gott kaun to deejanje, waut äwa die bät, räden un die daut openboaren, waut hee sajen well. Daut een Profeet säd daut mol, daut sajcht, daut du hast een Buak em Himmel, doa es rein aules oppjeschräwen von dien Läwen. Wie weeten, dit Buak es uk, hia es rein aules oppjeschräwen von ons Läwen. Un bie dit go wie. Oba Gott haft een Buak, wua dee aules, em Himmel es aules oppjeschräwen. Un daut Buak es op, wan du fa Gott op best. Wan du am sieekjst, am leefst, un du best hia toom nich fa die selfst läwen, fa Gott läwen un fa de Kjoakj läwen, fa dän Näakjsten deenen, dan es daut Buak op, un dee woaren prophesying, aus daut nu een Profeet es, ooda aus daut bloos een Kjint Gottes es, waut de connections haft, waut de connected es met Gott, dee deit daut läsen, waut em Himmel jeschräwen steit. That's crazy. Un wan daut Buak too es, wan du goa Jemeenschoft hast met Gott un nich dän aunbätst, nich lofst, nich priest, du hast daut nich eene Jemeenschoft. Eene Jemeenschoft jeit han un trigj. Dan es daut too un doawäajen kjrichst du nuscht. Un veleicht hast du noch mol jrods aunjefongen Gott to seenen. Ekj weet, ekj kjrieech fa eene lange Tiet nich eene Prophecy. Ekj haud some jekjräajen, oba ekj haud lang jelieet un dee kjeem nich. Ekj jeef never up met jleewen daut Wuat. Ekj bleef bie Gott sieekjen, de Bibel läsen, am aunbäden. Opp eemol woat daut aun, de Riefa fangt aun dolla opptogonen, dee fangt aun to schälen. Du kjrichst väl leichta waut von Gott, väl leichta eene Prophecy, dien Jebäd es väl ea beauntwuat. Doo nich oppjäwen, wan du en de Tiet best. Sieekj bloos Gott, vetru am un saj, wan du waut bloos säd äwa mie bäden, näm ekj aun. 100%. Gott, wan du woascht een Wuat haben, ekj well hia een Wuat, näm ekj daut aun. Doo nich wieda schuwen, wiels wie haben dit uk beläft met Menschen, wie sent met dee toop wua han jefoaren un dee wellen hia een Henj oppjelajcht haben von dän Prädja, un daut passieet nich. Un dee foaren beleidicht no Hus. Un ons wia uk een Henj oppjelajcht. Oba wie receiven bloos jieda Wuat, waut jeprädicht woat. Wie sajen: "Dankscheen, Gott, dit woa wie läwen, wie woaren no Hus foaren läwen." Un waut passieet? Daut näakjste Mol woat. Because du best nich fuaz doll, nich fuaz ieejenhaftich, du grunst nich fuaz. Dank un Low am, aus du eene Prophecy kjrichst, ooda aus du jesäajent woascht, Heilunk äwajebät woat, nemm daut bloos aun. Un soo daut woascht du wausen un du woascht seenen, woo väl mea Prophecy du woascht kjrieen. Halleluja. Oba waut jleefst du? Weet jie, ekj hab lang vetalt, ekj weet nich von, aus waut rutjekomen es. Sorry, ekj kaun die nich beauntwuaden. Ekj wia en eene gaunz aundre Welt. So. Soo lang aus en de ieeschte Welt, es aules fein. Oh yes. Ekj haud fa John hia waut sea crazy. Ekj sach hia met die prädjen deed. Ekj hia waut von daut hab ekj jehieet. But John, hia best bat nu. Come on, best reed, John? Halleluja. John, receive in Jesus' name. Halleluja. Ekj sach bloos, weet jie, wie sajen, wan Gott räden deit, ekj well bloos sajen, un nu well ekj mol een bät hieren, oba ekj sach doa, wan ekj von Mensch sach doa. Weet jie, waut ekj sach? Ekj sach eenen grooten Strohoot. De Kamera es doa, hey. Oba ekj kjikj hia aun. Okay, jo. Weetst, John, ekj sach eenen grooten Strohoot. Un de Strohoot haud bowen een Loch, wua dee sull leewa too sennen. Dan fruach ekj har: "Waut hast du fa John? Wuarom haft dee bowen een Loch?" Un ekj well die bloos sajen, John, du hast some Menschen en dien Läwen, wua du die hast oppjemoakt fa, dee sent nich em Säajen fa die. De Städ, dee die Protection doonen, moaken dee die bowen opp, wua dee sull Protection sennen. Un ekj well die bloos sajen, John, moak die opp fa dee, waut met die toop gonen doonen. Moak die nich opp fa dee, waut jäajen die sent. Weet jie, ekj sach, some wäa sajcht, hee es met die, oba well die hinjalestich, well hee die vefieren. Un go du wajch von dee en dän Nomen von Jesus. Ekj see een Strohoot, ekj see bowen, wua dee sull Protection sennen, daut es oppjegonen. Some wäa, wäa uk Krauft haft en met siene Wieed, waut dee sea väl räden deit, dee sajcht, hee es sea jeistlich. Oba dee well die nich toom Säajen sennen, John. John, sie treu un nemm daut aun, waut de Herr fa die haft. Horch, wäa daut es. Daut es de Persoon, waut nich die säajnen deit en dien Läwen. Nemm daut aun. That is crazy. Halleluja. Strohoot, faithful is the word of the Lord. Met bowen gaunz oppjeflädat. Dan steit daut too, wia es daut opp. Daut meent soo väl, de protections, waut bowen aum Kopp sull sennen, daut de Sonn nich nopp brennen deit, daut es doa opp. Moak die opp. Em Nomen von Jesus. Ekj weet, daut du woascht, ekj weet, daut du woascht schaufen. Ekj kjan die, John, ekj weet, daut wäa du best, oba de Herr kjant die bäta. Doawäajen weetst du dit. Dit kjan ekj nich, dit weet ekj nich, waut en dien Läwen aunjeit. Doawäajen weetst du daut. Halleluja. Thank you, Jesus. De Herr sajcht, ekj hab groote Dinja fa die, John. Un ekj hab Dinja fa die, waut du woascht gonen, un du woascht gonen daut oppmoaken. Du woascht een grootet, sechret Däa jeit doa opp, un daut es de Däa fa wua du, ah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Halleluja. Ekj see eene Arnt, waut doa es, dee jeit opp, wan dee oppgonen deit, sitst du, jeist du opp de Arnt opp, un dee es reed jemoakt fa die, fa die special, because du hast jeseit, Joaren trigj hast du aul jeseit, en ministry nenjeseit, du hast extra fa dien Läwen hast du oppjejäft, du hast en ministry nenjeseit, un daut, waut du hast nenjeseit, daut bekjemt eene Arnt. Sie reed fa daut, John. Sie reed fa daut, John. Em Nomen von Jesus. Halleluja. So be it in Jesus' name. Halleluja. Yes. Dise Lied, daut sent eene sea feine Lied. Oh, man, wäa dee nich kjant, dan weet jie nich, wäa waut Goodet kjant. So, jo, no, wie sent sea Wie woaren ons eensjemol noch mol no junt. Jo. Ekj wensch, jie wieren hia irjent Tiet. Kom ons mol surprisen, jo? Come on, in Jesus' name. Hallelujah. Mary, you are a blessed woman. Ekj weet bloos, du best eene Fru, wua väle Menschen soo wellen sennen. Dee horchen un dee hieren die. Wan du wuarom best, ekj see Licht en die bennen un ekj see Strolen ut die rutkomen. Un de Herr sajcht, ekj hab die aul aunjeschieet, oba ekj woa die noch mea aunschieren. Rom diene Omjäajent, wua du best, du woascht noch groote Dinja doonen, sajcht de Herr. Em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Halleluja. Thank you, Lord. Daut sent uk soone Lied, waut daut een groota Säajen sent. Ah, come on. Oh, jie sent aules, jie sent aules. Jo. Ekj jleew, nich aulem kjanen wie hia, waut hia jeschräwen haben, oba John Haddon. Oh, come on, bless him. Obram Klossen weet wie nich. Obram Klossen kjanen wie nich. Un Eva Anger, ekj jleew, du best von Campeche. Jie sent eene sea jesäajende Lied, Luella Peters, Mary Andro, Andrea Wieb, weet wie uk, wäa jie sent, kjanen jie nich, weeten, wäa jie sent. Well, jie sent Kjinja Gottes. Gott haft groote Plons fa junt. That's right. Un hee woat groote Dinja doonen fa dee, waut sikj surrendering, am sieekjen, äa Läwen oppjäwen un finjen daut aun Jesus. 100%. Un besonda Mary, du best eene Mame fa jeistlich mank Menschen. Ekj weet nich wuaha, oba ekj feel mie ea nu aus een Kjint, wan ekj rom die sie. Oba daut es nich bloos wäajen ekj mie soo feel, daut es actually wäa du best. Du hast een Hoat fa Menschen, daut dee sikj kjennen opmoaken un daut dee kjennen daut receiving, waut Gott fa dee haft. Go wieda daut doonen, em Nomen von Jesus. Un John Haddon, yes, sajcht, see gonen derch eene schwoare Wäakj, see hauden jejleeft, äa Grootkjint, daut wudd läwen un daut es jestorwen. I'm so sorry, John. Daut deit ons soo leet fa junt un Gott deit daut noch väl dolla leet. Gott deit daut noch väl dolla leet. Ieescht Jesus en sien Spirit grounding deed, ieescht de Lazarus oppwakjen deed von doot. Ekj stal mie väa, ekj sach Jesus, dee sach dee Video, un dee Pien, waut daut dän Doot brinjen deed, dee sach Jesus, dee Lazarus doot wia, un dee äwakjeem Jesus un sajcht, wie woaren rein aula läwen, even wan du stoafst. Un doawäajen bäd wie krakjt nu jrods fa John Haddon, wie sajen em Nomen von Jesus Christus, Fräd, Fräd, waut väl deepa jeit, aus waut to vestonen jeit, uk met de Elren, waut daut Baby begrowen doonen. Waut daut Baby haft Adress gechanged, daut es nich veloaren, daut haft Adress gechanged un jie gonen daut hinjaraun. Wie spräakjen Fräd un Gott es krakjt dee, waut jeschräwen steit, krakjt doonen, wan daut Baby nich es, nich krakjt doonen, wan daut nich es jesunt jeworden. Dit es nich, waut ekj daut meen. Ekj meen, wan daut nich es jesunt jeworden, daut es jestorwen, en dän Himmel jegonen, dan es daut Wuat noch emma woa un noch emma jleew wie fa dee, waut nu noch hia sent un krank sent, daut dee sellen jeheelt woaren. Oba wie spräakjen Fräd un Freid un Metleet äwa de Elren un Grootelren, waut doa väl deepa jeit aus to vestonen es. Fräd met junt en Jesus sienen Nomen. Yes. It really hurts me, wan ekj daut bloos seenen doo, waut een junget Kjint, waut noch soo väl Läwen haft, weet jie, un Elren, waut doa soo sikj jefreit haben fa daut Kjint, ekj weet nich. Wan wie aun denkjen, woo väl Abortion, woo väl Kjinja woaren omjebrocht, un daut aundre Kjint, daut lied, bat daut doot es. Doa kjenn wie seenen, waut Sind opp de Welt jedonen haft. Yes. Ah, I'm so sorry. Un daut es niemols Gott sien Wellen, daut daut stoawen sull. Gott haud daut Läwen jejäft, oba derch de Sind en de Welt jekomen es, es de Doot un de Krankheit doa. Un doawäajen jäw wie niemols opp met kjamfen. Wiels wie, fa dee, waut noch läwen, fa dee kjamf wie, wie jleewen fa dee, wie jleewen met dee toop, daut dee woaren jesunt sennen un läwen. Oba wan dee jestorwen es, dan jleew wie met dee, waut noch hia jebläwen sent, fa daut dee woaren jeheelt woaren un dee woaren sikj wada seenen. Amen. Un John, ekj well die bloos sajen, du hast väl mea jedonen en dien Läwen, aus du jleewen deist. Ekj wia väaje Wäakj, veleicht twee Wäakj trigj, wia ekj met een Maun toop to Freestikj rutjefoaren. Un dan sajcht hee: "Oh, de John Hyde, dee waut aum Fia es fa Gott, waut en Mexiko emma aum Fia wia fa Gott." Ekj well die bloos sajen, John, du hast mea jedonen. Keep going. Keep fighting. Push. Push. Fight daut derch. Weet jie waut? I know it's nich leicht, but push it till it's derch jegonen. Em Nomen von Jesus. Daut es waut ekj kaun äwa die sajen. John, ekj weet daut du hast daut en die bennen. Du hast Gloowen doafäa un du kaust daut em Nomen von Jesus. I'm proud of you and I'm proud to be your brother. Un du hast dän Harn sien Hus opp iernst, jie han ons sea, sea ons jesäajent. Un wie sent sea dankboa doafäa. Jie han eene Kroon em Himmel, waut de Har fa junt reed haft. Un ekj well sajen, Daut Baste es aum komen, in Jesus' name, halleluja. Man, ekj jleew, wie sent aul lang live, oba daut jeit, ekj weet nich, ekj feel mie vondoag soo jesäajent hia, soo, em Nomen von Jesus. John haft jefroacht, aus noch een Wuat es fa am, soo. Jo, dit sach ekj bloos von am, hee wia een Warrior, un eena, waut nich oppjäwen deit, un hee haft aul väl jedonen en sien Läwen. Du hast aul mea jedonen, aus du jleewen deist. Halleluja. Du hast aul mea jedonen, aus du jleewen deist. Veleicht feelst du die nu jrod soo ladich un du feelst soo, ekj hab sea jebät, hab ekj nich jejleeft, yes, du hast jejleeft. Nich aules, waut wie nich vestonen, jo, meent, wie hauden nich Gloowen. Wan wie de Dinja loosloten un de Fäa wajchkjikjen. Ekj sach die aun een Holt henjen, wua du romfoten deetst. Un dan sach ekj diene Henj wieren meed. Un met dit, waut hia vondoag soo jerät woat, pakjst du fresch aun. Un de Har sajcht, daut es waut ekj fa die hab. Hab Gloowen. Jeff nich opp. Jeff nich opp. Weetst du waut? Dit es nich, daut die daut weinja moakt, daut die woat die stoakja. De Gloowen, waut nich jetest es, kaust nich die opp veloten. Un ekj well nich sajen, daut Gott die nu well testen, oba weetst du waut? De Gloowen woat jetest. Un dit es een Gloowen, waut jetest es. Du jleefst soo sea fa jun Grootsän, dee woat jeheelt woaren. Ekj jleew uk. Oba weetst du waut? Nu well wie forwards moven. In Jesus' name, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. We love you so much. Wie sent bloos soo en Leew un besonda dit prophecy hia un soo. Wie kjennen bloos seenen, wie sent sea, sea jesäajent. Bloos hia un soo kjikjen, waut 1. Korinta 14 sajcht. Weetst du waut, un doa es noch väl mea bie. Wie seenen, woo Paulus noch wieda haft, woo hee jeprofezeit haft, woo daut en sien Läwen es aunjegonen. Wie seenen, daut Jesus daut emma wada deed. Un wie seenen, daut daut soo wichtich es fa ons. Ekj well die bloos sajen, wie wellen junt Moot toospräakjen, daut jie woaren daut doonen. Jie woaren daut doonen. Ons fält mea Menschen, waut daut doonen. Ons fält mea Menschen, waut de Leew von dän Voda haben. Daut but de Menschen opp. Un daut dee woaren daut feelen. Un dis Mensch, dee kaun mie nich vedaumen. Dis Mensch, dee kaun mie actually waut jäwen. Dee kaun mie actually säajnen. Un weetst du waut, un daut woat soo, un du woascht jesäajent woaren derch daut, wan du woascht Näakjsten säajnen. Wan du woascht Näakjsten fluchen, dan woascht du jeflucht woaren. Daut es bloos waut et schaufen deit. Un ekj well junt bloos sajen, daut jeit scheen to seenen, waut de Har soo goot es, daut dee waut em Rom jeft von ons, nä? Amen. Soo en Daut es de Tiet von nu, waut wie celebraten. Goodwill toward mankind. Wow. Un Jesus kjeem rauf, Gott schekjt sienen Sän, om dän gooden Wellen fa de Menschen uttofieren. Un de gooda Wellen wia, daut Jesus kjeem un dee hieed dän Voda un dee deed bloos gaunz krakjt daut, waut de Voda am säd. That's right. Hee heeld dee, hee wuak dee vom Doot opp, hee jeef dee Radunk, hee muak dee frie, hee säd dee daut, waut de Voda opp em Hoat haud. Un leet ons nich hia aus Waisenkjinja, schekjt ons dän Jeist, waut Gott sien ieejna Jeist es. Un wie, du aus Persoon kaust opp de Ieed romgonen met Gott sien Jeist en die. Wow. Wan daut nich Leew es, wan daut nich Wienachten sull jejäft haben, daut Jesus jebuaren wia, wua wia wie? That's right. Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj sach noch, hia noch waut something, waut du hia wia räden deetst. Ekj sach von, woo heet John siene Fru? John Hain? John Blotz. Marieke. Maria. Ekj sach die, Marieke, ekj weet nich, aus du hia woascht horchen. Wan nich daut, dan du bäta horchst, John, dee lat siene Fru daut horchen. Ekj sach Marieke met een grootet Sword, soo lang een Massa. Schwieet. Un daut Schwieet, daut brennt. Un ekj sach daut, dee stuak daut en de Ieed nenn, dan hool hee sikj faust aun daut, un nuscht opp dise Ieed kunn dee wajchschuwen. Ekj sach groote Oawada komen, ekj sach groote Dinja komen, waut jäajen äa kjeemen. Un ekj sach, daut dit Massa wia en de Ieed bennen, un nuscht kunn jäajen dran. Nuscht kunn jäajen gonen. In Jesus' name. Ekj saj die nu noch wada. Ekj saj die nu noch wada. In Jesus' name. Waut daut meent, du helst die aun daut Wuat. Un daut Wuat, daut es de Grunt. Un du steist opp dän Grunt. Soo, un nuscht kaun die moven. That's right. Halleluja. Thank you, Jesus. Jo. Siet jesäajent. Ekj saj fa Gott some Dinja un aundre waut emma utlajen. Daut hab ekj aul jewant. Daut es awesome. Daut es, ekj jleich daut soo pure. Weetst du waut? Ekj jleich daut. Ekj jleich daut scheen nich soo, daut wie kjennen seenen en dise Tiet, waut doa es. Un ekj frei mie bloos, waut wieda woat passieren. Amen. De Baste es aum komen. Gott leeft junt. Gott leeft junt. Yes. Un es doa noch somewhere, wäa haft noch irjentwaut opp Facebook, noch irjentwaut jecomment? Na, kjeena nich. Facebook, waut doo jie? Wua sent jie aula? Schlop jie aula, ooda kjikj jie bloos? Kjikj noch wäa opp Facebook? Jie kjennen ons uk, Seven? Dee kjennen ons uk Plautdietsch schriewen. Veleicht sent uk soone waut doa han. Wie kjennen Plautdietsch uk läsen. Enjelsch, Plautdietsch, Spaunisch. Kjenn jie ons schriewen, soo. Huachdietsch, French, Huachdietsch, jo. Un Tung. Un Tung, no, jo, waut es, nä? Jo. So, blessings to you all. We love you so much. Wie sent vondoag bloos gaunz jesäajent. Wie wellen näakjsten Meddwäakj wada sennen wieda to gonen, wan daut weens waut dit wieda sent. Wie sent soo dankboa, soo aus daut vondoag jeschauft haft. Wie hauden noch Trubbel met dit un wie kjennen bloos sajen, wan wie nich oppjäwen doonen, dan jewennen wie. Gott es met ons. Amen. Wäa kaun aun jäajen ons komen? Halleluja. It's been so good. Un wie wellen junt bloos sajen, wie haben hia such a blessing couple met ons hia, waut ons emma halpen doonen, sent Lisa un Peter. Thank you fa ons hia halpen. You're such a blessing. Ekj wensch, jie kunnen daut hia uk aula seenen, waut daut fa Lied sent. So, behind the scenes. Jo, jo. Oba jo, wie kjikjen forwards. Dankscheen fa waut jie doonen. Un wie wellen noch eemol bäden fa dise Menschen hia. Un dan sent wie, go wie wieda. Dankscheen, Jesus, wan du noch fa somebody waut hast, Herr, wie wellen bloos daut Hoat von däm Voda. Yes. Dankscheen, Jesus. Thank you, Jesus. Dankscheen, Herr. Wie moaken ons Hoat op un wie sajen, bloos waut hast du fa ons? Waut du fa ons hast, daut woa wie gonen doonen. Yes. Halleluja. Dankscheen, Jesus. Ekj sach bloos een Wilt aunstekjen. Un daut funk met eene kjliene Flaum aun un daut jeef een grootet Fia. Un soo sajcht de Herr, soo sie ekj jekomen. Ekj wia eena un well han daut saul groot bekomen. Un sajcht hee, soo aus ekj opp de Ieed waut aunstekjen, soo sell jie daut wiedabrinjen, daut doa kaun waut Grootet passieren. Jie woaren no Birda sennen. Jie sent beroopen to waut Grootet von mie. Jie woaren en Saskatchewan sennen. Jie sent jemoakt to waut Grootet von mie. Jie woaren en Manitoba sennen. Jie woaren en Mexiko sennen, en Bolivia, Paraguay, wua emma jie sent. Jie sent beroopen to noch jrata moaken. Ekj spräakj Broowheit. Ekj spräakj Sechaheit en de Menschen nenn, waut hia soo dit nu kjikjen doonen. Dee feelen sikj veleicht auleen. Dee feelen sikj veleicht nich doa auleen gonen. Oba de Herr sajcht, stot opp un kjikj, woo goot ekj sie. Ekj spräakj, daut de Anointing von Gott woat met junt sennen, wua emma jie woaren gonen. Daut jie woaren een Hunga un Darscht no Jerajchtichkjeit haben. Jie woaren seenen, waut hee sitt. Un jie woaren daut gonen utläwen, waut de Herr fa junt beroopen haft. Em Nomen von Jesus. Dankscheen, Jesus, fa waut du hast ons dit jejäft, daut wie kjennen derch online kjennen met Menschen toopkomen un kjennen mea von die lieren, Jesus. Halleluja. Wie spräakjen Anointing, Blessing äwa jieda eenen. Em Nomen von Jesus. Shalom, shalom. Wie leewen junt un seenen wie ons hia wada lota rom dän Desch von Jesus Christus. Mea von am lieren. Amen. Amen. Met sien Wuat. Jo. Waut hast du noch to sajen to de Menschen, de schmocke aula? Sien Wuat veendat ons Läwen. Jo. Un soo, ha jie aul jewist, daut jie aula sea schmocke sent? Mie fangen Menschen emma schmock aun to loten. Emma fangen, eensjemol, ekj sett un kjikj Menschen aun, woo schmock dee loten. Weetst du waut? Daut es wua es, wan wie de Leew von Jesus haben. Wan wie derch Jesus siene Uagen kjikjen. Wie seenen bloos Schmocket, wie seenen bloos Goodet, wie seenen bloos Doa es soo väl Goodet, doa es soo väl Goodet em Läwen, soo väl Schmocket em Läwen, doa es soo väl gooda Wellen toward mankind. Un wan wie eene negative Persoon sent, wie fokussen aun Schlajchtet un Negativet, wie vespälen rein aules waut scheen es. That's right. Soo, daut Läwen es too kort, toom aun Negativet un Diestanis fokussen. Fokus aun Läwen, fokus aun Positivet. Stot junt met dee Menschen toop, waut met junt toop Gott leewen. Un sieekj dän Harn, soo lang aus dee to finjen es. Amen. Halleluja. Shalom. Shalom. We love you. Seenen wie ons hia wada lota, em Nomen von Jesus. Amen, amen.